Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya mwendwa, kalivu nthĩnĩ wa mesa ya vilingi wa maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ, ũla nĩ mũthenyanĩ wa wathanthatũ wa matukũ 13 ma mwei wa mũonza. Nyie nĩtawa Mercy Kitaka, na ũla ũkũnengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Aa nĩ amwe katĩ wa maũvoo ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto kwenda ũkunĩkĩli kũkonia mĩĩ ĩla ĩkumw'a kwarenĩ kũya Mukuru kwa Njenga ũtoew'a ayasya mĩĩ nĩ kenda yumiw'e kũu ene nthĩ mayasya namba ĩĩ yĩ ĩũlũ. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita, Mohamed Soud, kũleana na wendi wa mbunge ya Senate wa ilovia sya NGCDF ivetangwe. Ene nthĩ ma Kyamatũ kũya Kitui mena ũndũ wa kũtanĩa ĩtina wa kũkwamũĩwa ndovoi ya thua Kyamatũ ĩla ĩnatumĩte manyamaĩka nĩ kĩw'ũ. Na aĩmi ma masungwa kuma Kangundo kwenda silikalĩ ĩmatetheesye na masoko ma kũtwaa ngetha yoo mailalamĩka kũkwata wasyo. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũnenge woni waku ĩũlũ wa maũvoo maitũ kwĩsĩla mũtandao wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, kana ũtũandĩkĩe ũtũmani mũkuvĩ kwĩsĩla 23915. Mũsumbĩ William Ruto nĩwaumya mwamũlo kwĩ mũvĩa wa DCI wĩke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ kumana na mĩĩ ĩla yĩendee na kumw'a kwarenĩ kũya ngalĩkonĩ sya Mukuru kwa Njenga kaũntinĩ ya Ilovi. Ruto aineena kũya kaũntinĩ ya Elgeyo Marakwet, mũsumbĩ nĩwathana kana ala matwaĩĩsye syĩko ii nĩmekwosewa matambya mai ma kĩ-mĩao na mayĩkĩwa mbĩnĩ. Ruto easya kana mĩĩ ĩla yumiw'e kwarenĩ ĩĩ nĩ kenda ũvathũkanu na kĩla kĩũetwa nĩ ekali ma Mukuru kwa Njenga, na ĩndĩ namo ayumbe ma ngwatanĩo ya Azimio One Kenya ma aka mayumanĩa ikw'ũ ii vala mekwenda mũsumbĩ etĩkĩle kana nũvalũkĩte vala mĩĩ ya aka nĩyo yĩkũetwa ta mbingĩ nthĩnĩ wa ĩla yĩendee kwĩthĩwa yumw'a. Joseph Kĩtheka na maũvoo asu kwa ũliku. Mũthenya ũmwe ĩtina wa mĩĩ mbee wa thanthatũ kũkwatĩkana yĩimanĩ yĩmwe ya kwĩnza mavia kware Mukuru kwa Njenga mũsyĩnĩ wa Ilovi, na kũkĩlya kĩũyũ kingĩ na wia kwa ene nthĩ maikũlya ũndũ ta ũũ wa kĩnyamũ ũtonya kwĩkĩka ata, vala mĩĩ ya andũ ĩkũwetekana ta yĩ ndilange ilungu na ĩkekĩwa makunianĩ na ĩndĩ ĩkekywa naku nthĩnĩ. Kwĩ ũmũnthĩ, President Doctor William Ruto nĩweeyumĩlya na kũneenea kĩndũ kĩĩ. Imepatikana miili ya Wakenya. Sasa imefika karibu miili tisa ya Wakenya ambayo imepatikana. Wengi ama karibu wote ni wasichana. Aineenea kũya kaũndinĩ ya Elgeyo Marakwet, kavindanĩ kala eatĩanĩte na mũnini wake Rigathi Gachagua kũvingũa mĩlati ya maendeeo, Ruto nĩwaumya mwamũlo kũla kwĩ mũvĩa wa DCI, o ũndũ ũmwe na mũvĩa wa volisi na mĩvĩa yonthe ĩla ĩkonetw'e na kwĩka ũkunĩkĩli, yĩke ũkunĩkĩli wa mĩtũkĩ ũndũ vatonyekana na kũĩkĩĩthya onthe ala makonanĩtw'e na kĩĩ nĩmaetwe mĩaonĩ. Aiweta kĩĩ nĩ kĩko kya kĩnyamũ na nũte na mĩao ya kĩkatiba ya thayũ wa mũndũ. Imetokea kwa mambo ambayo bado serikali tunafanya uchunguzi. Nimeamurisha polisi na wale wote wanaohusika, DCI na wale wote wengine ambao wanahusika kwa mambo ya homicide na mambo ya kuchunguza vile haya mambo yametokea. Mimi nataka nihakikishie Wakenya, wale wote waliohusika na maafa ya hawa watoto wetu kule Kware, kule Nairobi, mpaka watapata cha mtema kuni na mpaka tuwapate ili tuwachukulie hatua, kwa sababu kuua Mkenya, kuchukua maisha ya Mkenya kwa njia yoyote ni makosa chini ya katiba yetu ya Kenya na ni kinyume ya mambo ya human rights ya any nation. Kwa hivyo, those who are charged with making sure that there is comprehensive investigations on matters that we have witnessed in Kware, where many Kenyans, including young girls, have lost their lives. That process must be expedited and the truth must be found so that those who are involved in this heinous act must be punished and must be taken to court and the law must be applied to its fullest extent. Ũneeni wa President wũka kavindanĩ kala namo ambunge ma aka ala me mũlengonĩ wa Azimio meyumĩlya na kwenda President akue mũio ũsu w'onthe, maiweta ta we waĩlĩte ĩkĩĩthya mũuo wa kĩla Mũkenya. Matongoew'e nĩ ndongoi ya mwaitũ kaũndinĩ ya Mombasa, Zamzam Mohamed, na wa Busia, Catherine Omanyo, nĩmamwenda President eyumĩlye vyũ na kũneenea ũndũ ũũ kavindanĩ kaa mĩĩ ĩla yumĩtw'e kuma yĩimanĩ yu ĩvikĩte mbee wa mĩĩ 10. Maimũtavya kana ũndũ ũũ nũtonya kũkĩlya ũthatu ĩngĩ kwa amũika na kwambĩĩa kũthothea ithokoo ta ila syĩinakũsĩĩwa vaa Kenya syumwanĩ mbĩtu. Hizi stories za investigation is being done, sijui is being carried, tutaki. Hao watu wanajua ni nani ametumanisha shoot to kill, sijui dump somebody in a coffee plantation, sijui dump somebody in a swamp. Hawa watu wanajua who commanded. Watuambie haraka haraka pia. Bure, Gen Z, tafadhali, huko pia ndio tunataka mtufanyie kazi. Hapo tu maneno ya investigation. Even investigation inaweza chukua hata 10 years surely. Hatujawahi sikia. Tunataka kupata reports za watu waliuliwa politically kwanza. What happened? Ati tutasahau tu. And they should be compensated. Helicopter imeanguka juzi, ati pia hiyo imesahauliwa tu. Wengine walikuwa wanasema, "Oh, mnajifanya fanya hii finance bill, after 2 weeks watu watakuwa wamesahau tena." Hakuna cha kusahau. Kenyans have woken up and I'm happy. Hata grandmothers wale wanauza hata kuku kule ushago wanasema, "Hawa vijana wetu, kumbe hatukuharibu pesa kulipa school fees. Wanafanya kazi yenye tuliexpect hata Mkenya mwenye tumechagua aende kututetea afanye." So Gen Zs actually are now the opposition. Tumetamaushwa sana na mambo ambayo yanaendelea katika taifa letu, hasa yale mauaji ambayo yametokea, na tumepata kuwa katika timbo la pale Mukuru kwa Njenga, kwenye matimbo ya jaa ya taka, tumepatikana miili ya kina mama pale. Kina mama wenyewe wamekatwa viungo ndani ya mwili wao, yani wameuliwa kiunyama sana sana. Hata mimi najiuliza, Kenya tunaelekea wapi? Ikiwa kweli tuko na polisi, na hata ni mita chache sana mahali ambapo ile miili imeenda kuopolewa, ni mita chache sana kutoka kwa police station. Mimi nataka niulize DPP, unafanya kazi gani? Mambo ya kina mama kupatikana maiti kila mahali ni muda mrefu sasa, lakini hatujapata hata mtu mmoja ambaye ameshikwa tuweze kujua hawa watu ambao wanafanya mambo haya ni kina nani. Juzi tumeona hata watoto wetu ambao wametoka kwenye maandamano, kina Denzel na wenzake, wameuliwa kiunyama. Kiunyama, hata kama walikuwa wanapaza sauti zao, ilikuwa si haki wao kuuliwa kiasi, yani kwa namna ile. Hata ilikuwa si haki wao kutoa roho zao, kutolewa roho zao kwa sababu ya kupaza sauti zao. Joseph Kitheka, ngilivoti Vilingi wa Mauvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee nake, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mvita, Mohamed Saud, nĩwaleana na wendi wa mbunge ya Senate wa kũkũnwa mũngũ kwa kĩnandũ kya NGCDF. Aineena sukulunĩ wa mũsingi wa Ronald Ngala, ũla wĩ kĩlio mbunge kya Mvita, Mohamed ĩsosonĩ yake ya kũnengane basari asya kana kũvetangwa kwa NGCDF nĩ wendi mũthũku. Aiweta kana nĩ wendi mũthũku, aiweta kana kĩnandũ kĩĩ nĩkĩthũkũmĩte mũno kũete maendeeo nthĩnĩ wa isio sya ndũanĩ. Angelina Musee nĩ mwandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa. Nzuri ambayo anaweza kufanya. Aineena kavindanĩ kala wethĩwa ayany'a bursaries sya milioni 20 kwĩ amanyĩw'a 2,200 ma imanyĩsyo nene na colleges, mũyumbe wa Mvita Mohamed Sud Machele nĩwavũthĩĩsye vanene amwe ma maseneta kwenda kĩnandũ kya NGCDF kĩvikĩĩe kũvetangwa. Aweta kana ũthũkũmi ũla kĩnandũ kĩĩ kĩtethetye nĩ wa kũmũkĩlya mwene nthĩ na kũete maendeeo nthĩnĩ wa ilio mbunge vala ũkũelesya kana namba nene ya amanyĩw'a nĩmatethekete kwĩsĩla bursaries. Kitu ya kushangaza, utapata ndugu zetu kutoka Senate wanasema NGCDF iwe abolish kabisa, haisaidii jamii. Na sisi tumeshangaa sana kama wabunge, baadhi ya maseneta kutoa tamko hilo. Kama tunavyojua, CDF inasaidia pakubwa na project upande wa education, upande wa development, projects za CDF ziko visible kushinda any other part of ministry or project ndani ya ministry ya ndani ya Kenya. So sisi tutaomba maseneta, kama wao hawako visible kwa uongozi wao ndani ya Kenya, wasitufananishe sisi wabunge na wao kabisa. Machele nũkũweta kana maendeeo ala mekĩtwe isionĩ ta waki wa masukulu na mĩlati kĩvathũkany'o ya kũkĩlya amanyĩw'a yetetwe nĩ ilovia ii sya NGCDF, vala waweta kana ilovia ii iyaĩlĩte kũvetwa o na vanini, nĩkwĩthĩwa kũvetwa kwasyo nĩkũtonya ũtuma mwene nthĩ na mũno mũno asyai mavikĩe kwĩkũmbĩlwa nĩ mũkuo mũnene wa ndĩvi ya sukulu kwĩ syana syoo. So, tunataka nyinyi wananchi musimame imara. Sawa, na wabunge wenu, kwa sababu CDF ndio the only funds ambao project zake ziko visible. Hivi sahii ministry zote zikitaka kufanya project kama sahii watu wa ICT hub, wanataka kufanya kila ward ama kila constituency iwe na ICT hub, wanataka pesa zao zije CDF, CDF ifanye. Capitation or pesa ya kuongeza classrooms ndani ya hii JCC, Ministry of Education wameleta pesa yao kwa CDF, CDF ifanye. Hiyo yaonyesha nini? Hiyo yaaminisha nini? Yaaminisha CDF wanafanya kazi. Mũyumbe ũũ nĩwamakũlya ene nthĩ mavikĩe kũũngama na ayumbe nthĩnĩ wa ilio mbunge syoo nĩ kana kũsukumĩĩsya ilovia ii sya NGCDF syĩkavikĩe kũvetwa. Sisi tuko hapa kuwafanyia miradi. Sisi ajenda yetu ni huduma na maendeleo. Tutafanya bidii kuhakikisha watoto wetu wamepata elimu nzuri, tumewajibika kuwalipia karo, tumewajibika kutengeza classroom zao, environment za shule zao ziwe vizuri. So, tusimame imara, tuhakikishe CDF wazidi kuongeza pesa. O na wĩ o vo, mũyumbe ũũ nĩwakathie vanene ĩtambya ya amũika kũtwaĩsya maandamano na kũsukumĩĩsya kũvetwa kwa mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024. Mũyumbe ũũ waweta kana ta ayumbe ma ngalĩko ya ũlei na ala nĩmo anini vyũ mbungenĩ nene nĩmanatatie kũleana na mũtalatala ũũ kwa kũkũna kula ya ũlei, ĩndĩ mavikie kũsindwa nĩ ala aingĩ, vala waweta kana amũika nĩmanoosie ĩtambya yaĩlu kũleana naw'o. Ni upande wa Gen Z. Nataka kuwapongeza vijana kwa ile initiative wamefanya, na kama minority ndani ya bunge, ndani ya house nimejipata tuko kwenye minority, lakini nje na support ya Gen Z na public tumejipata tuko kwenye majority. So nitawa advise vijana wawe na msimamo huo huo na tuangalie njia gani tutasukuma Kenya yetu mbele. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, nĩ ũvuũkyo mũnene kwĩ ene nthĩ kuma location ya Kyamatũ ĩla yĩ wodinĩ ya Voo Kyamatũ, Kĩtui kya Ĩtheo, ĩtina wa kwĩthĩwa kwamũiwe ndovoi ya Thua Kyamatũ ĩla ĩnakwamĩte kumana na mathĩna ma mwaki wa kũkũna kĩw'ũ, vala ĩkundi ya The Rotary Club Karura yĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya kaunti ya Kitui mekĩie sola ndovoinĩ ĩsu kũtetheesya ene nthĩ kũkwata kĩw'ũ, vala mĩsyĩ mbee wa 5,000 nĩyo ĩkũtetheka na kĩw'ũ kĩĩ. MCA wa wodi ĩsu, Zack Siengo, nĩwakũlya ene nthĩ kũsũvĩa mũlati ũsu vamwe na kwambĩĩsya nĩma ĩvindanĩ yĩĩ kĩw'ũ kĩmathengeeie nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati vamwe na kwongela ngetha. Onesmus Kyalo nĩ mũandĩki wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui. Nĩ ũunĩko mũnene kwa ekali ma lokesheni ya Kyamatũ ĩla ĩ Kĩtui kya ũmĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa kũsiũkĩsw'a ndovoi ya Thua Kyamatũ ĩla ĩnakwamĩte kumana na mathĩna ma mwaki wa kũkũna kĩw'ũ, o na kwĩthĩa jenereta ĩla ĩvo ĩte nzeo na kwĩthĩa sitima naw'o wĩna mathĩna, vala ĩkundi ya The Rotary Club kuma Karura ĩngwatana na silikalĩ ya kaunti ya Kitui mekĩie sola sya kũkũna kĩw'ũ vala ene nthĩ 5,000 meũtetheka na kĩw'ũ kya ndovoi ĩĩ. And we are here to launch this water project, which we started about 4 years ago, and it involves the rehabilitation of the pipes and also putting up this solar panel that you are seeing here, which has made the water piping very cheap for the community, because here we have sunshine almost throughout the sun. The community is very, very happy because they get the water pumped to the nearest point at their convenience. MCA wa ward ya Voo Kyamatu Zack Syengo nĩwaweta kana ndovo ii nĩkũtetheesya ene nthĩ kwĩkony'a maũndũnĩ maingĩ wĩvo ũĩmi, vala wamenda mamĩsũvĩe na kwambĩĩsya nĩma kwĩyũkĩlya na kwongela iwango sya lĩu. Rotary nĩmanatũtetheeisye kũkwata solar, na oyu kĩw'ũ kĩkũnwa na solar nũndũ machine ĩla yĩ vaa nĩthũkĩte, na twĩ na mwaki ũũ wa electricity, wa mains electricity. Kwoou tũtũngĩa mũvea county government mũno, na Rotary Club of Karura nũndũ wa wĩa ũsu, manatũtetheeisye katika project ĩno, na tũkũvoya Ngai, myaka yũkĩte wĩthĩe project ĩno nĩyethĩa ĩendee ĩtongoeswe nĩ Pastor Nyongwe, andũ monthe makwate kĩw'ũ. Zack aiweta kana ene nthĩ kĩsionĩ kĩĩ methĩĩtwe maitambũka mĩendo mĩasa maimantha kĩw'ũ ũsĩnĩ wa Thua, na yu ena wĩkwatyo kana kĩw'ũ kya ndovo ĩĩ nĩ wunĩko mũnene kwĩ ene nthĩ ma location ya Mwĩtĩka. Watu 5,000 wanafaidika kwa huu mradi kwa sasa. Mpango wetu ni kupunguza ile distance watu wanaenda kutafuta maji to less than 4 kilometers na kuhakikisha watoto wengi hawakosi kwenda shule kwa sababu ya maji. So tunashukuru Rotary na county government ya Kitui kwa sababu kwa sasa watu wengi wa location wameweza kupata maji na wataendelea na kupata maji karibu na mahali wanaishi, na pia katika major facilities kama mashule pia wataweza kupata maji. Namo ene nthĩ ala matetheka na mũlati ũũ nĩmaweta kana nĩmakwambĩĩsya nĩma ya ũng'ithya, vala angĩ maweta kana nĩmakwongelanga iwango sya nĩma yoo. Nyie nĩ mwene nthĩ wa vano, na kĩw'ũ kĩno nĩkĩtwĩkĩte nesa. Ĩla tweekĩiwe sola ĩno, nĩtũnakwatie kĩw'ũ, nĩkwĩthĩa ve ĩvinda mashini yathũka ta oyu ĩthũkĩte. Ũkwĩthĩa nĩtũũthi vaasa na mang'oi makĩtha me na ũthũmũo. Tĩtava mala elĩ, mala atatũ. Takwa ngũng'ithya matunda, nĩletĩte ũsyokea mala atatũ kana ana. Lakini oyu kĩw'ũ kĩla kĩnokie, nĩkĩnatũthengeeie. Nĩtavo vakuvĩ, trip ilĩ, na ngwany'a kĩw'ũ. Kĩngĩ ngĩtũngĩa MCA witũ mũvea vyũ, nĩ kwondũ wa kũthi na kũkwatana na ĩtwa ata? Rotary Club. Nĩ kwondũ wa kũkwatana na andũ asu matwendete ũu tũtamesĩ, na akwatana namo, na anatwetee sola, nũtasyaa nĩ sya nzaka. Ithyĩ tĩĩsĩ Rotary, lakini Ngai namwathime vyũ andũ ma Ngai. Syana sya Ngai, Ngai namwathime vyũ. Ũtũmĩi wa sola nthĩnĩ wa mũlati ũũ nĩ faida mũnene kwa ene nthĩ, vala makwĩthĩa mateũthooa mauta ma jenereta kana kũĩva sitima. And as we have said, water is life, and you can see that they have been able to do farming, and now they can harvest such things like such big pawpaws, and they also are able to do many other activities. The children can go to school, and this water project has enhanced living standards and standard of education here. Nĩ ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV kuma Voo Kyamatu, kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Ene nthĩ kauntinĩ ya Masakũ nĩmakũlw'a malike ngwatanĩonĩ syĩ kĩvathũkany'o ta ikundi sya sacco katĩ wa ingĩ, nĩ kana kũtetheka na inandũ ila ivathĩtwe nĩ silikalĩ sya kaunti vamwe na ĩla nene kũtetheesya ikundi ii. Ũkũlyo ũũ nĩ kuma kwĩ Maureen Mwende, ũla nĩ ovisa kuma mũvĩanĩ wa maũndũ ma ikundi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, na neena ĩvindanĩ yĩla wakũsĩĩwa kwambĩĩa kwa ngwatanĩo ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya ĩla ĩkwĩthĩwa ĩiendeesya ũthũkũmi wayo kauntinĩ ya Masakũ. Dan Mwongela nĩ mũandĩki wa maũvoo. Ovisa ũmwe mũnene wa maũndũ ma ikundi silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ, Maureen Mwende, ndaneena ĩvindanĩ yĩu ya kũvingwa kwa ngwatanĩo ĩno ĩte ya kĩsilikalĩ, nĩwaelesye kana silikalĩ nene na ĩla ya kaunti ĩminĩte kwĩkĩa mawalany'o maĩlu ma kũtetheesya ene nthĩ kwĩsĩla ikundinĩ, na makũlya maendee na ũseũvya ngwatanĩo isu na kwĩyumĩlasya kwa wingĩ. Kwasisya kuma serikali ya ĩũlũ kũtheea, kĩla tũendee na kũ advocate oyuyu nĩ andũ methe nthĩnĩ wa ikundi. Nĩ kana wĩ katĩ wa kĩkundi wĩthaa ũtonya ũkwata ũtethyo mĩtũkangĩ kũte wĩ weka. Ĩla weeyũngamya wĩ weka, ve vinya kwonekana nesa, lakini ĩla mweetha inyw'onthe ta nguthu vandũ vamwe, nĩmũkwataa ũtethyo kwa mĩtũkĩ na kwa ũraisi. Kwoou andũ onthe ma join sacco nĩ kana wĩthĩe nayo serikali nĩyamatetheesya. Yĩna mĩvango mingĩ ĩla ĩvangĩte kana ĩvulĩte nthĩnĩ wa ũndũ ĩkũtetheesya sacco na kũtetheesya wananchi through cooperatives, societies. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ Stephen Wambua, mwene kĩvĩla wa kĩkundi kya Twĩvange, ũla nake evikĩte kyathĩnĩ kĩĩ. So ũmũnthĩ twĩ vaa, twĩnewa certificate officially, na yu twĩ ready kũserve mwana nthĩ. Nĩkwatia Ũkamba kwĩna need, kana kwĩna vata wa kwĩtha wĩ na andũ mayĩyaka. Na ala maĩ mawoni, kana ala maĩ na woni wa sacco ĩno twĩambĩĩa, kana twĩ register, na andũ maendete former MCAs, ala maĩ elected, angĩ metasya ivĩla, na business people. Ala moonie ve vata katika kwa mwene nthĩ, kwĩtha atonya kwĩtha empowered financially. Na twona tondũ kwĩ mavengi mekũka ũkesa kwĩtha menengane mbesa very expensive kwa mwene nthĩ, na twona sacco nĩ very cheap to empower our people. So basically, kĩĩ no nzĩa ya ĩmwe yaitũ kwĩsa kwĩtha twa transform wene nthĩ na mwene nthĩ, na kwĩtha na mbesa syĩ laisi. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kyo nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ ve na vata wa silikalĩ ya kaunti vamwe na ĩla ya katĩ kũmantha nzĩa sya kũkwata mbau aĩmi ma matunda ta masungwa katĩ wa angĩ kauntinĩ ya Masakũ. Susan Kamene wa Kala nĩ ũmwe katĩ wa aĩmi ma masungwa kũya Kangundo, ũla waelesya kana aĩmi methĩĩtwe na ĩvinda yĩito na ngetha yoo kũete wasyo mũnene kumana na ũng'ei wa matunda, kũkosa ndawa na ĩngĩ thĩna wa soko wa matunda. Aa maendee na kwongeleka kauntinĩ kĩvathũkany'o yĩvo kaunti ya Masakũ. Ĩngĩ nĩwendekethya vata wa ngwatanĩo katĩ wa aĩmi no kana kũtetheesya kwongela vinya wa maendeeo nthĩnĩ wa wĩa ũũ wa nĩma ya matunda. Boni Mũtĩsya na mavoo. Susan Kamene, ũla nĩ mũĩmi kuma Kangundo, aelesya kana nĩma ya masungwa yendee na ũvĩngĩĩsĩka o matukũ kauta, na kĩĩ kũmaetee wasyo mũnene nthĩnĩ wa ũtandĩthya kana ũĩmi ũyũ wa masungwa. Ithyĩ ta aĩmi ma masungwa, challenges ila tũũkomana nasyo imwe no ta ũng'ei, maũwau ma masungwa, kwa ngelekany'o ta flies ithi sitonyaa. Nĩũtonyanga masungwa ũkethĩa ona mũitonya kwĩtha na ngetha nene, imwe siũvalũkangaa, ũkethĩa maitonya kũmaketiwa. Na vailye ũu ũyĩthĩa i trap nasyo syona mwoo kũkwatĩkana. Mathĩna ta ũng'ei wa matunda ta masungwa mĩũndanĩ yoo maendee na mavĩngĩĩso kĩla ĩvinda, kĩĩ kũlasimĩka kũmantha nzĩa ingĩ sya kũendeea na ũsunga mĩũnda yoo masaanĩ ma ũtukũ, ĩla nĩ ngalama nene kwa mũĩmi wa ũkwati mũnini. Ing'ei ila syĩkũya masungwa tyo aa meũya makatwaa soko kũũ, tũsoko tũũ loko mevithĩte, ona angĩ meũtua makaya. No yĩthĩa ndũtonya ũmanya nũũ ũla ũkũyĩie. Challenge kĩmwe kya kũyĩwa, no nginya yu wĩthĩe ta mawĩoo nũũmantha mũndũ, ũkethĩa nũkũ patrol nthĩnĩ wa mũũnda waku, nũndũ masungwa makothete kũywa mũno mũno mawĩoonĩ. Kĩĩ kĩngĩ kya ndawa, ndũũmanthana na kambuni ila siũseũvya trap ii, vonthe vala ũkavikĩa kũikwata, ũũsembanĩtye, ũkavikĩa kũkwata na kwĩkĩa masungwa maku. Ĩndĩ wĩsa ũvikĩa kũkwata ũyĩthĩa wĩ mũselee, maingĩ nĩmavalũkangĩte. Kĩla we wendekethya ta mũĩmi nĩ silikalĩ ya kaũntĩ vamwe na ĩla nene kũlikĩla katĩ na kũmakwata mbau nthĩnĩ wa nĩma yoo, no kana ndĩkethĩwe ya wasyo na ĩngĩ kũmakwata mbau kũmyaĩlya yĩthĩwe yĩ ũtethyo kwoo. Silikalĩ nene na silikalĩ sya kaũntĩ vai support matũnengae ta aĩmi ma masungwa. Support ĩla tũtonya kwĩtya kwa silikalĩ nĩ ũkethĩa yu ndawa ii ta sya trap syĩthe syĩ available ĩla mũndũ ũkwĩtha aisyenda, ũkethĩa nĩwĩsĩ nesa vala ũtonya ũsyosa, kana makatũnenga mo free of charge, makatũsupport nthĩnĩ wa ũĩmi witũ. Nũndũ wa kwaĩlya nĩma ĩno, ayendekethya aĩmi kana kũmathuthya maendee na ũkwatanĩa no kana kũtetheka nthĩnĩ wa nĩma ĩno. Aelesya kana ĩvindanĩ ĩngĩ yũkĩte, nĩma ĩno nĩtonya kũendeea na kwongeleka, kwĩthĩwa ve na aĩmi me na wendi wa kũendeea kũĩma masungwa. Future ya ũĩmi wa masungwa nĩ kũendeea, nũndũ andũ aingĩ nĩmethĩiwe na interest ya nĩma yamo. Kĩla kĩvo, keka andũ nĩmasapotiwa na ndawa na inputs ila ingĩ syĩthaa o iyendeka, na mĩsungwa mwene ĩĩ ya kũvanda, ũkethĩa yĩ na availability. Ve na vata wa aĩmi ma masungwa kũkwatana, nĩ kenda wĩthĩe ĩla mwaka kũĩma kĩndũ kĩĩ nĩmwakĩĩma kwa wingĩ, na now'o mũkwĩtha na soko nzeo na ĩkwendeesya ndunia. Ngakomana na ngavana Wavinya Ndeti ta nĩ mũĩmi wa masungwa. Kĩla tũneenany'a ĩũlũ wakyo nĩ kũtũmanthĩa soko ta aĩmi ma masungwa. Kuma vaa Kangundo kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩ Boni Mũtĩsya. Na ĩndĩ mũvea mwana mũndũ wĩ Boni Mũtĩsya, livoti ĩsu yake ĩtũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo witũ wa mbee. Nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza tune. Psalms chapter 119 verse 105. Your word is a light for my feet, ever shining on my way. I have made an oath and kept it, to be guided by your upright decisions. I am greatly troubled. O Lord, give me life in keeping your word. Amen. Dial *811*466# to get Psalms 119 verse 105 as your Skiza. Nothing should come in the way of how you enjoy the game. So ukibet, bet responsibly. Bet na amount unaweza afford. If you need help, speak to a counselor today. Call 0800 724 835. Kalivu ĩngĩ nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, tũisonga na mbee. Erickson Kyalo Mũtĩsya, ũla nĩ mũndũ wa mũika wa Gen Z na ũla ũnaoiwe ĩvindanĩ ya maandamano ma kũleana na Finance Bill vamwe na ũtongoi wake, President William Ruto nũthyũmũiwe mũsyĩnĩ kwoo ndũanĩ ya Kĩsekinĩ kũya sub-kauntinĩ ya Kathiani. Mũtĩsya anatiiwe nĩ thayũ ĩtina wa kũathwa nĩ volisi nza wa mbunge nene. Atiiwe nĩ thayũ ena myaka 25. Atongoi kĩvathũkany'o na amũika nĩmaumanĩa vanene ũaani wa andũ mbee wa 20 ala manoaiwe ĩvindanĩ ya maandamano, vala mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kathiani Robert Mbũi wawetie kana mwene nthĩ ena aki ya kũandamana. Seneta wa kaunti ya Masakũ Agnes Kavindu onake nũnavikie mathikonĩ aa. Inahuzunisha kuzika mtoto. Na tunataka kuongea na President Ruto. For sure, haingekuchukua watoto wao kufa na Gen Zs kwenda kwa street ndio uweze kufanya jinsi wanavyosema. Mr. President, bado tunakuomba, tafadhali wasikilize na utende haki. Maana hawa watu hawana kazi, hawana kazi, wanalilia kazi, wanalilia haki. Na hiyo haki ndio tunaendelea kusema. Mimi kama mama, mimi ni mama, mimi ni mzazi. Lazima niongelelee haki ya hawa watoto. Gen Zs wanataka kazi, wanataka kuona nchi ikifanyika kama vile inavyostahili. Mimi nasema Gen Zs, sikiliza. Gen Zs hoye! Gen Zs hoye! Tuko pamoja na nyinyi. We are supporting you fully. We are supporting you fully. And we will not back up. We will not back up. We are not afraid. We are ready even for death. But we want to see justice in Kenya. Tumeangusha Senate. Ile mswada ulikuwa wa SHIF, tumeangusha. Na mswada mwingine wa kutupokonya mashamba, tumeangusha. Na tunasema tunataka zile ambazo zinaleta haki. Asanteni sana, Gen Zs, tuko pamoja na nyinyi. We are giving you full support. Tulianza kupigania uhuru wa Kenya 1963. Na wababu zetu wakapigana. Mababa zetu wakapigana. Na sisi tukapigana. Sasa watoto wetu ndio wanatupigania. Na ile vita wameanza, hawatarudi nyuma. Tunaendelea na nini? Na mbele. Mimi nataka kuambia huyu kijana ambaye amelala hapa, wakati alikuwa ametumaniwa, sisi tulikuwa bunge. Na hiyo siku asubuhi tukasema, naona kuna wageni wengine wanaingia, wacha wafike. John Kyalo, si ndio? Na mimi nataka kusema, wakati tulikuwa bunge last week but one on Tuesday, asubuhi tuliambiwa tupige kura. Tukasema wazazi wetu wamefinyiliwa. Hali ya ushuru imepanda. Gharama ya maisha imepanda. Tukasema kuongeza ushuru wakati huu ni kuangamiza Kenya yetu. Na sisi tukasimama tukapinga. Wale vifaranga wa Ruto wakasimama wakasema yes. Tukawaambia nyinyi mumechoma Kenya. Na tukiwa pale, ndio tulisikia Gen Z wamefika. Wacha niwaambie, na this is very important, ningependa mnisikize. Wakati kuna mtu alikuja akaniambia kuna kijana amepigwa risasi. Na ni mtu huyo akaniambia huyo kijana ni wa Kathiani. Nikamuuliza, inawezekana kweli? Kwa sababu kwa wale wabunge wameandamana, yule alipigwa risasi ni mheshimiwa wa Kathiani. Inawezekanaje tena ikawa yule mtoto wa kwanza kupigwa risasi ni wa Kathiani? Ndio nikapata report, kumbe ni kijana wetu wa nyumbani. Na ĩndĩ thayũ wake Kyalo ũthyũmũe kwa mũuo. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendo ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Mũvea mwanya kwa ala mwakwatanĩa nakwa nthĩnĩ wa mesa itũ ya maũvoo kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Kwa oyu, ngũtia mokonĩ make Esther Kĩvĩsĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya Nĩ Kwambata Kwambata, na ĩndĩ ena mbandi ya Mĩndalĩ nĩyo ĩkwĩthĩwa ĩũtanĩthya kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Nyie nĩtawa Mercy Kĩtaka, na ũla wonengelelya maũvoo kwa nzĩa ya meko nĩ Sharon Ndinda. Tiwa nesa.